Үтүө күнүнэн оҕолоор! Мин аатым Максимова Дарина, сааһым 6. Мин Таатта улууһугар олоробун. Кэскил оҕо саадын улахан бөлөҕүн иитиллээччитэбин. Мин саамай сөбүлүүр мультим «Холодное сердце» инньэ принцесса Эльза баар. Кини замогар барыта муус, киниэхэ хаһан даҕаны сайын буолбат, хаар эрэ түһэр. Оҕолор, бачча элбэх хаар хантан түһэрин билиэххитин баҕараҕыт дуо? Онтон мин ийэбин кытта араас опыттары оҥороммун кэтээн көрөн Кыһын тоҕо хаар түһэрин быһаарарга сананным. Биһиги Сахабыт сирин саамай ураты кэмэ кыһын буолар. Кыһын дьыл саамай уһун кэмэ. Сир-дойду барыта маҥан хаарынан бүрүллэр. Араас опыттары оҥороммун хаар паартан үөскүүрүн биллим. Паар салгыҥҥа сайын уонна кыһын баар буолар эбит. Кини үөһэ халлааҥҥа тахсан тыбыс-тымныйга муус буолан хаалар эбит. Ол муус кристаллга бэйэ-бэйэлэригэр сыстан хааланнар, улаатан-улаатан хаар буоланнар, төттөрү сиргэ түһэн хаалаллар эбит. Дарина, чэ хаам эрэ. Хаар тыаһыыр эбит да хаам эрэ. Хаар тыаһыыр эбит да? Тиһии! Тоҕо тыаһыыр эбитий? Тоҕо тыаһыыр эбитий? Алдьанан хаалар. Алдьанар эбитти. Ону туохтара тыаһыылларый ити? Туох туох алдьанар тыаһа тыаһыырый? Кристалликтар. А? Кристалликтар. Кристалликтар алдьаналлар ол иһин тыаһыыр эбитти. Дьаһалдьа суол устун хаамтахпына атаҕым хаачыргыыр, халаасканы хостохпуна эмиэ хаачыргыыр. Ол аата хаар кып-кыра кристалликтара күүскэ баттанан бэйэ-бэйэлэригэр аалсаннар, алдьанар тыастара иһиллэр эбит диэн түмүк оҥордубут. Бастакы опыт Кыһын тоҕо хаар түһэрий? Ону билээрибин ийэбин кытта таҥаһы сууйан таһырдьа ыйаатыбыт. Онно көрдөхпүтүнэ таҥаспыт муус курдук кытаатан хаалбыт. Ол аата уу тымныыга муус буолан хаалар эбит. Уон хонон баран таҥаспыт кууран хаалбыт эбит. Уута да, мууһа да суох. Бастакы опыт оҥорон баран маннык түмүккэ кэллим. Уу тымныыга муус буолан хаалар эбит. Онтон паар буолан үөһээ халлааҥҥа көтөн тахсан мунньуллан-мунньуллан былыт буолан хаалар. Онтон хаар буолан төттөрү сиргэ түһэн хаалар эбит. Иккис опыт хаар суостубалара хаары дьаһалдьаттан киллэрэн кыһыл кумааҕы куттубут уонна маҕан лииһинэн ууран тэннээн көрдүбүт. Онно көрдөхпүнэ хаар дьэҥкир буотах маҕан дьүһүннээх эбит. Хадьа тахсаммын илиибинэн А буукубаны суруйдум. Үтүлүкпэр хаары баһан үрбүтүм ыһыллан хаалбыта. Ол аата хаар сымнаҕас эбит, түү курдук чэпчэки эбит. Дьаһалдьаттан хаары киллэрэн дьиэбэр уурбуппут. Сотору буолан баран хаарбыт ууллан хаалан уу буолан хаалбыт. Ол аата хаар кылааска ууллан хаалан уу буолан хаалар эбит. Хаар хайдах быһыылааҕый? Хас биирдии хаар кыырпаҕа барыта тус-туһунан быһыылаах буолар эбит. Үүт-үкчү ойуулаах хаар суох диэн учуонайдар быһаарбыттар. Ол гынан баран хаар барыта Алтаах муннуктаах буолар эбит. Үһүс уопут хаары киһи сиэн хөп тоһукту, ону билээрибин дьыссаат отборуттан, тыа суолуттан, диэн тэлгэһэтиттэн хаар баһан дьиэбэр киллэрбитим. Сотору буолан баран хаарбыт ууллан хаалан уу буолан хаалбыт. Ол ону сиидэлээбитим. Ол онно көрдөхпүнэ Дьыссаат олбуорун хаара көмүскэрдээх эбит, хочуолунай буруотун быыла. Онтон тыа суолун хаара эмиэ кибис-кирдээх эбит, от-мас, оттон диэн тэлгэһэтин хаара эмиэ кибис-кирдээх эбит, эмиэ от-мас уонна ыт түүтэ кытта баар. Үһүс опыты оҥорон баран маннык түмүккэ кэллим. Хаар олус кирдээх эбит, хаары төрүт сиэбэт эппит. Оҕолоор, араас опыттары оҥороммун кэтээн көрөн маннык түмүккэ кэллим. Уу тымныйга муус буолан хаалар эбит, онтон паар буолан үөһээ халлааҥҥа көтөн тахсан мунньуллан-мунньуллан былыт буолан хаалар, онтон хаар буолан төттөрү сиргэ түһэн хаалар эбит. Оҕолоор, эһиги хаар хантан түһэрин биллигит? Сэҥээрэн истибиккит иһин баһыыбаларын, көрсүөххэ диэри!